Aijja beca beci kúci lage, añár hotá gán buli hoile, añí Mondu gilam hoile 24 bosór óiye, toi Salipara añár tún dure gilam hoi, en hoi. Aijja ere kemor modde Salipara añár manúic Cíça cíça zaga bazaga ói giyói. Ekzon ekzon dole ói zaite muckil ói giyói. Dole ói faitté, sini faitté, giya sena sena goli faitté. Hé, ottór modde Allah pake aijja añár tuáñrare Salipara añár ala manúic ól, bái bondú ól, bekkín ekkánot dol óiyore kessú koumi ettefaki hotá, solla solluki hotá, ibá hoitó sailé aijja Salipara añár solla solluk. Age zendilla héçe táiti accílam, héndilla muúntu yó rakí faribólla, solla solluk hotá yián rakí faribólla, héen ekkán mojlisor modde Allah taala more adde onoráre, mor murid ókkol, mor ustad ókkol, mor cágird ókkol, mor nojuwan ókkol, mor hámsaya ókkol, zedúnore Allah taala aijja yiánor modde aiyóre kessú solla sollukor hotábattara tozkera gorí faribólla, biyazona gorí faribólla, fúni faribólla, Allah pake toufik diye, Allar beintaha cúkuriya. Alhamdulillah. Muttú jafar yá liya yé. Rai no fara mano ki. Tó, mui ere endilla mojlisot uçí aró hotá hoiyum de hom asé. Añára beci sá eskulor modde, eskul ókkolor modde talim diyé de eddur. Endilla endilla dhoóñr dhoóñr mojlisor modde hotá hoiyé de hé nazar nái. Yá onorá yó zano. Hé hísabe mottú hotábattara hoóir búl sul óibo, búl sul óile yían onorá maf gorí diba. Yalla, mojlisor hoóde íba, mojlisor uggúa ari ekkán asé. Eçé uçí eçé hotá hoóde hín, cóñçottú cóñço goi, hoói adot táile, híbattún hoitó hímmote de. Hín añárar elómor modde asé. Toi, añára age híndilla hom hé hísabe, héddur, kabiliyot hísabe añára, añí, hás gorí añí, añí beci niros, añí hom hoói zaniyó. Yían añáre añí ekeral gorí. Kintu onoráttu zettorán zorurot óibo, héttoránoré buzái di faijjum buliyóre añí acá gorí. Alhamdulillah. Tóile añár mouzu raikké de, e somo baçi hísabe mouzu raikké de elómor babote. Baçir modde hoi felaiyum elómor babote. Elóm hoóde yían ki yían hoilé, añára za kessú kitab fonna saiyí, foijjí, héçe bútore elómor maanire bangedde, elóm hoóde yían zanon, sinon, zani, sini, gorí zanonor akol. Honó ekkán cis, honó ekkán halot, honó ekkán mamala, yíanore sini zanon, zani zanon, gorí zanon, yían goron, yíanor akol solahiyot, yíanore hoóde elóm. Ei jinis yíanore elóm hoiyaró, onorá oinno lainor modde aró bout dhíla lof fai diye táibo, añí lof fai de héçe, lai lagí de héçe, mutala goijjí de héçe, eddur fai. Tóile añáráre Allah pake insán banaiyé. Insán banaiyé de hítolla, insanottú hár dhoilla elóm, zanon, sinon, hín goron, hín motabek amol goron, yían beci zoruri. Insán de hétolla. Insanottú hár kisimma elóm zana fore. Toi elóm hoóde yían ekkán eén kimoti jinis, eén kimoti jinis, hár jinis bóle duniyair modde hári zai fare, fúañti fúañti loi zai no fare. Elóm hoóde jinis yíanore tuñí zikká zor hikká fúañti fúañti loi zai fare. Duniyar ze honó ekkán cis bis raite tára bodda lage. Elóm hoóde jinis yían tára bodda no lage. Hé hísabe elóm hoóde yían beci kimoti jinis. Tóile añárattún elóm zanon dorhari. Elómor modde yíanora musolman hásiyote, insán hásiyote elómore dui laine añárattún saá foribo. Ek lain óiye de dórmi lain, ar lain óiye de duniyabi lain. Tóile Dórmi lainoré thikai rakíte duniyair lainor elóm iíno bekkín zoruri. Kiyá? Añárattú mosót bana forer, héen goillé pilar banai bana forer. Pilar bananor elóm añárattú cíkan foroz ói zaibo de. Añárattú ziín córiyotor elóm asé, mesal nomás fora forer, nomásor elóm bekkín zanon foroz. Endilla zakat diya forer, zakator elóm bekkún zanon foroz. Accá, tóile añárattú nomás fora foillé, ére sotor gura forer. Sotor gura foillé hoósor lage. Tó hoósor laile hoósor ín añárattú bana zana zoruri. Duniyai bifonna ói ikká fela di no fariyum. Añárattú sotor gura foribo. Cíkkale kut gat diya foribo. Hotá buzí faron de mone hoibo ze. Tóile añárattú íba añár ustade hoóilde hotá yián añárattú aijjó buzí no faribo, ustad íba hoóilde yián añárattú barbar yián yad aiyé diya. Óile Abdus Salam beça, iín foroz no ni? Tóile sotor gura foredde yián foroz óile, e hoor banano beça añárálla foroz óibo. Íba yián hoódde, ói maicá fuwa ki sóiyi. Kiyólla añárattú sotor gura foribo de? Hé, tóile añárattú Kuran Córif fora fore, Kuran Córif foille Kuran Córifor hotá asé, habosor laga fore, añárattú habosó banai fora foribo. Tóile añárattú hána há fore, hána há folla sóm lager, en lager, híno banai fora foribo. Kiyólla hána óra háiba, óra háiba, uto háiba. Banai zana foribo. Tóile yiánttú buzá zadde ki, elóm hoóde yián, hár torikar elóm yián zanon nan zoruri yián buzí faillám. Buzá no aiccé no mone hoibo de? Incállah. Bari kobili dua, kobili añárattú buzái diya. Tóile endilla hár laine elómor bagi, fottí laine zana foribo. Tóile añárattú elómor babote ki ki asé hén óile, ekkán zoruri hotá no hoilam, elóm hoóde yián bóle maincólla bóle en zoruri, zeén niki galla hána zoruri. Ga thikai raikte hánar zorurot. Hánare lage. Hána sára ga no thike. Ga cotki zagói. Dilolla bóle ekkán hána zorurot. Yián óilde bóle elóm. Elóm ar malumat, tojruba. Híyan elóm, malumat, tojruba táile tuáñr dilore bóle furutuni hísabe, cánti hísabe rai fariba. Ze manúicottún elóm nai, híbar dil gorib buli buzá óibo. Ze manúicottún hána nai, híbar ga komzur. Yá yó, añárattún elóm no táile añár dil komzur. Yá ekkán. Te añárattún córiyotor elóm zanibólla buli óre asé, dórmor elóm zanibólla, dórmor fañtor elóm saá foribo. Duniyabi elóm zanibólla, duniyabi elóm saá foribo. Toi yá duniyabi elóm or modde ehón tuáñrare hoilam fán, héçe hodún ki asé jinis en hoilé, tui añára insán hísabe, insánottún duniyair modde táa fore de hodún ham asé. Zoruri ham. Iín óilde ki, ek lombor modde añárattún ehón hoilam de, añára solasol thík óibolla, cúndor gorí soli faribólla, elóm, ze elóm, ziyánolla, zeddúr lage, héddur faa fore. Ze elóm ziyánolla zeddúr lage, héddur cíka fore, héddur faa fore. Yián zoruri. Tóile añárattún duniyair modde solafira goríbolla, ódode córiyot mutabek solibólla, duniyaire yó kuttái loi zai faribólla hodún ham asé. Tiañre táa foribo. Elómor ham solafira táa foribo. Baade cémare gar aramiyot táa foribo. Iín ek ek elóm. Yar baade basare dórmi lain táa foribo. Sáwe nere hána fina táka tuka iínor elóm táa foribo. Sifuaye hastabaror elóm táa foribo. Tará uore dere bisar asar gorí zani de, ain kanun sini de, zani de, híinor elóm táa foribo. Simen kenkue nai de, aziya mojlis ibare entezam goillo de, entezami gorí zana de elóm iíno alok asé. Iíno ki asé? Alek alek elóm asé. Tóile añárattún cémare thík raká forer goilé añárattún dhaktori elóm zana forer. Hon daba óiye gunari goré. Hon biyaram óile hon dabai háa fore. Tóile añárattún añárar somazore sómalibolla, añárar nosolore sómalibolla, añárattún dhaktori elóm zoruri. Añárar gare thík goríbolla, ziín háibolla, loibolla, solibólla, sífuare elóm, iíno alek alek asé. Iín córiyotor modde asé. Tuñí códoror modde lamile códoror elóm tuáñttu zana foribo. Códoror elóm cíki lowa foribo. Tóile iín lage. Accá, tóile añárattún sífuaror elóm, hastabaror elóm, iíno cíka foribo. Yar baade añárattún háa foribó, lowa foribó, táka foribó, iíno elóm cíka foribó. Yar baade dórmor elóm cíka foribó, barit hobilite. Bisar asar goríbar elóm iíno cíki fela foribó. Entezami iíno cíki fela foribó. Gór girissi iíno, gór girissir elóm iíno zana foribó. Tóile añára cúndor gorí zobana motabek soli faribólla, tái faribólla. Eçé kessú córiyote jaiz de de, héndilla kéla dúlaiyó zorurot, gaar aramiyotolla. Kéla dúlaiyó zorurot, córiyote ejazot de héddur. Iíno zorurot. E jinis únore kayem rakíbolla ar uggwá elóm asé, ibáre hoó de córi. Hókumote raké. Iín hone raké, iín nezam bekkúnore kuththai fare de hókumote. Ói córi. E ói córi híba goríbolla ibáye elóm asé. Gom gorí hiyal goríyo hotá. Iínore solaibólla iín hókumote zimma no. Tóile zimmahín, zimmadarire solai zaibo de, híinore solibólla ar uggwá elóm asé. Ibáre hoó de kakuiri. Ibáre hoó de ki? Kakuiri. Kakuiri hoó de ki? Difa. Difa hoó de ki? Iín bekkúnore soli raká. E hókumot goríbo de, hókumot goríbo de, híinore solibó de, e defa fati kolai. Ibáre hoó de kakuiri. Tóile kakuiriye zimma liyaré iín bekkún goré. Tóile añára cemmare, koinyare, naingere, ó naingere asé. Naingere, sibuare, tará ugodere, simengkengore, indore, bazare. Loile zuwa, tuala, losa naire. Aga gura cúndor gorí aramiyot sáte solafira gorí fara iín hókumotottú zimma lowa fore. Hókumote zodi zimma no lodde óile, hé koum híbare hókumot híbaye gulami banadde. Hókumot híbaye zat híbare, komiuniti híbare gulami banadde. E hotágan nizottún buzí lowa foribo. Tóile buzí loiyóre hé koum gulami zotót banai féle, hé kono mode hókumote añáráre diya forte kakure zodi no dile, zar kakure tattú ektiyar gora foribo. Hotá gom gorí hiyal goríyo. Zar kakure, zar koumore te solibólla nizottún ektiyar gora foribo. Héndilla elómor mode foijjó de híine faida. Bucó onsen dara hé foijjó de kiyólla, Bormar mesal dile añára Bormar detolla. Ingrazottú kobza gorí félaiye, e ami mitare cúndor gorí fonná goittó no dere, cúndor gorí solafira goittó no dere, en goittó no dere, on goittó no dere, ó bái, iyene de añáráre naico gorí félaiye, gulamit félai diye. Tóile añárattú yá ki gora fore? Kakure faldai félo. Kakure, sóore de lain ibá faldai félo. Hé, hoiyaré ki gorí leféla fore? Faldaiyaré leféla fore. E hotá híyan, híyanor mode, Allar mode, Kuran Pakor mode híyanor zibá jihad buli hoó. Yá faldai leféla fore diya. Ibá faldai leféla diya. Hotá no za hotá? Tóile kakure hoó de híba, yá nizore nize sóoilte, nizor gaare sóoilte, ibá yó uggwá elóm. Kakure hoó de ibá yó no cíkile no fare yá. Ibá yó elóm, eçé elóm hoiyé de ibá yó elóm. Ibá cíkka sára hono no fa. Elóm ibá cíkka sára faiyum né? No faiyum. Tóile no faile híbar cíkka ta. Zendilla añáttu dhaktori cíkito mone hoile dhaktori iskulot za foribo. Sibuare cíkito mone hoile sibuare thansor mode za foribo. Naingere cíkito mone hoile political university mode za foribo. Endilla lain lain forok forok asé. Holifa cíkito mone hoile holifa gini niya za foribo. Yá kakure cíkito mone hoile kakure ziyan cíka. Tóile cíkka foron na zoruri óiye añárattú. Iín kakure ibá solai zaite ehón hoilam na zobana iín. Mesal dóro, ehón zobana soledde teknoloji. Yián tu taiyóre kakurere 100 mail dure kobza gorí farer. Óto tu tai 100 mail dure kobza gorí farer. 100 mail dure kobza gorí farer de héndilla añárattú yó elóm lade hátolla yá. Ei inor elóm, elóm añárattú hásil gora fore diya. Kiyólla? Kakure mode bekkún asé de. Tuáñr sibuare ozu raite, iín raite, uún raite, iín bekkún eçe asé de. Hétolla, tóile añára barir mode afura de bóle, honnán nai bóle, añárattún hár lainor elóm zana foribo. Ere bútore elómor mode beca beci moza asé, hín elóm dar tóile hoi fare. Bormi salaiye, Bormisor bútore ki asé, kama hokkú fursa peli dile te hoi fare. Arobi elómor mode ki moza asé, hín Arobi alaiye hoi fare. Wa ki sóiyi? Toi zetará mani bekkún hono elómor mode bekkún fuainna hoi no fare, bekkún Allar mode fuainna no de. Kiyólla no de de, ezzon ezzon maimonto táibolla. Tuáñr tula diyan ubáttu asé, íbattú loibolla. Añár tula diyan ubáttu loibolla. Tuáñr tula diyan añáttu loibolla. Tóile eçé hoilam de elóm iín bekkún ono ezzone faibo de no, ezzone faribo de no. Ódode borate sórate, borate sórate ówa foribo. Borate sórate ówa foribo. Tóile mani en hoitam saidde. Bekkún kakoror modde lamir goi hén hoide iín banai hone dilo. Bekkún sifuaror modde lamir goi hén hoile ham iín hone goribo. Bekkún naingiror modde lamir goi hén hoile ham iín hone goribo. Tóile eçé solla sollor biyazona gori ore ze niki injiniyarir modde kabel, ítar age injiniyari hásil gori fela. Ze niki mouloviর modde kabel, íba ittú moulovi aró gom gom moulovi banai fare de endilla goró. Yar baade eçé háine, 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 háine. Mesal tuáñrare añí borak gorí dir fán or, mogor en no donsa, ibá gua añí mocuwara ditti. Tóile añára yá bekkúne buzí faillám de, nizor gaare sómolibolla elóm íba yó zorurot óiye. Óiye de yían bekkúne hoi fari. Mogor ezzonore ezzon nabiccac ónor zoriya íbar modde manúic kessú lainte cúba gore. Eskul, kolej yíanot zaite cúba gore. Ken no ken hoó zani, ken no ken hoó zani. Hén hoiyóre ki gore? Cúba gore. Tóile ar en no de, añára ham yían modde no uiththúm. Hén hoiyóre tákite óile, añárattún uán mani loi fela foribó, honnán hoilé zindigi bór añára nosóla nosóli gulamit táki. Yían zodi añára kobul gorídde óile endilla no. Notódde óile zattén tattú agbaijjai soónnan zoruri buli añí buzí, eddúror modde añí añár elómor babote onoráre buzái di faijjí buli buzí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar keda añár torfóttun keda aros, hon hotá buli buli añí Salibarar modde, Fonda Farailán dottor modde, añárar farar modde, añí kessú onorár fuain suain liyóre eskulor kessú duk suk ham goráilam. Híyan onorá hoi faro de hotá. Eskul gán olla meçi haça foijjé, engora foijjé, engora foijjé, bout zonor baf mar dile duk faiyé de hén tákibo. Fuainde suaindor añár sári tekkolor dilot duk faiyé de tákibo. E hotá gán añí aziya eçé aiccé de mojlis alar torfóttun añí ki gorí, añáre maf gorí diba hoiyóre maf sai. Incáallah, maf no de? Incáallah. Añáttun eçé aiyóre añár sehet bor héttur thík nai. Añár sehet bor héttur thík nai. Eçé bolke añáre dhaktor ene hoiyé de, tuáñttun ehón nollúmor modde túra múra ekka ekka komzuri aiyé. Tolor modde. Toi yían mogor maincóre no hoón sa, himmot háraiyá hotá, Allaye sailé gom gorí feli fare. Toi yían olla dase añí mani endilla mojlis Allah fai no hoón óibo. Hén hoiyóre onoráttun ki sai feli de? Maf sai feli de. Onorá añáre ki gorí di feliba? Maf gorí di feliba. Arekkán hotá ki hén óile, onorá añár ze sári tekkol asó, aziya elóm foijjé de hétolla, añár sári tekkole eçé uçíyore hondilla gorí anda dile, cúndor goríyore hotábattára entezam gorí zaner. Héndilla sár mottún muúmor híin yó gorí zanibolla, hoi zanibolla, gorí zanibolla, onorár fuain suaindore elómor uzu ki diba? Torji diba. Tóile elóm hoiyé de eçé onoráre elóm bák gorí felaiyé. Elóm ki gorí felaiyé? Bák gorí felaiyé. Tóile zendilla gaar modde bák bák, uggúa maincóttun át ó lage, matá yó lage, théng ó lage, han ó lage, suk ó lage. Toi e jinis iínoré bekkín tákile toi híba manúic de. Toi añáráre elóm de ar uánoré zeén bála, bura, gom, hóraf, híanoré, híanor suk kúli de de. Yíanoré hoó de ki? Elóm. Toi e elóm ibáre añára suk kúliyóre, zetúnot ze elóm zorurot, hé elóm manore dase hásil goríbolla Allah pake añáráre ki douk? Toufik dan gorouk. Cúkuriya.